Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькунмы бюджетысь уксёез шыръян ужез кутскиз. Туннэ элькун парламентлэн сессияз коньдэтлэн висъян люкетэз кулэстэмын, табыш люкетэз йылэтэмын. Александр Бречалов пумиськылӥз «Шунды» огазеяськонлэн азьветлӥсьёсыныз. Егитъёс веразы асьсэ проектъёссы сярысь, пӧртэм удысъёсъя юанъёс сётъязы. Алнаш ёросысь Кучыран гуртын йӧскалык культураосъя центрез лэсьтон ужъёс йылпумъяськон пала матэкто. Проектъя чаклам вань ужъюртъёс пуктэмын. Кун Кенеш та арлы бюджетэ воштонъёсты юнматӥз. Туннэ элькун парламентлэн сессияз коньдэтлэн висъян люкетэз кулэстэмын, табыш люкетэз йылэтэмын. Элькунмы бюджетысь уксёез шыръян ужез кутскиз. Пыр-почгес Светлана Пикулева. Коньдэтлэн висъян люкетаз ватсаса миллиард 800 миллион манет тыр кулэяськонъёс пыртэмын. Со бюджет чотын ужасьёслы уждунзэс будэтыны, интыосысь бюджетъёслы юрттэт висъяны но мукет ужпумъёслы кулэ луись уксё. Со дыре ик азьвыл чаклам 3,5 миллиард манет кулэстэмын. Вал резервын, сое отчы висъяськомы, миллиард 300 и миллиард 200 миллионов сокращать кариськом министерствоослэсь неэффективный расходъёссэ, шуом-а, кудъёсызтэк мугето туннэ министерствоос ужаны. И соин ик кӧня ке дефицит синэмын, 2 миллиард но 200 миллион кылле, и в целом бюджет сбалансированный луэ. Вераськон мынӥз вуоно арлы бюджетлэн ӵектосэз сярысь но. Туннэ со Кун Кенеше вуиз ини. Сессиын со сярысь ивортон лэсьтӥз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Коньдэт туж чурыт луоз, шуиз со. Кредитъёс вылэ оскиськон дыр ортчиз. Соин ик уже кутоно элькунлэсь татысь ужбергатонлэсь луонлыкъёссэс. Депутатъёс кадръёсын герӟаськем ужпумъёсъя но ужзэс азьланьтӥзы. Лушкем куара сётон пыр юнматэмын наукая но дышетонъя комиссилэн кивалтӥсезлы воштӥсь. Мон малпамъя, туннэ кылдыны кулэ ас, кызьы мон шуко, ачиз профессиональное сообщество, кызьы дискуссионная площадка кулэ кылдытыны. То есть азьло тани, мон тодэмъя, азьвыл тани дышетӥсьёслэн съездъёссы но вал, соослэн кытын вераськонъёссы мынэ вал, кытын соос, действительно профессионалъёс валало, мар соосты сюлэм шугъятэ туннэ. Пётр Басов, КПРФ фракцилэн ёзчиез. Катъёс бордын ужаку, со пӧртэм партиослэсь мылкыдзэс лыдэ басьтыны юрттоз, лыдъяло Кун Кенешын. Закон потон азьын, сое юнматон азьын асьмеос лучше куспамы мед ваньзэ, вань сыӵе, шуом, лэчыт ужпумъёсты эскерыны мед быгатом, собере ини соос медам кылдэ шуыса. Соин ик вот со сыӵе уж, со луыны кулэ со дырозь, пока законэз ӧм на юнматэ. А собере ини мар отын кысканэз на луэ. Кун Кенешлэн нырысетӥ сессияз ужзэ йылпумъяз. Кыкетӥ сессия чакламын 28-тӥ шуркынмонлы. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Луоз-а «Шундыкар» лагерез егит удмуртъёс понна радъяськись мукет проектъёсты паськытгес радъяны но кыӵе сюлмаськонъёсын уло удмурт егитъёс? Та сярысь вераськон мынӥз кар проектъёсъя лифт штабын. Удмурт егит азьветлӥсьёсын пумиськылӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов. Ужрадысь ивортонэн Юргис Алексеев. Тазьы синмысь синме учкыса, Элькун тӧроен вераськонэз удмурт егитъёс кема витизы. Нырысь ик возьматон понна: ми вань, ми ужаськом, ми тыршиськом. Ӟеч мылкыдыз мед кылёз ми сярысь, умой малпанэз, ми ужаны дасесь шуыса, кызьы нокыӵе шуг-секытъёслэсь ум кышкаське шуыса, удмурт культурамы понна, удмурт егитъёс понна. Александр Бречаловен пумиськон кутскиз «Шунды» огазеяськонлэн улонэ пыӵась проектъёсыныз тодматскон бордысен. Тужгес но тодмоез со «Шундыкар» лагерь. Егитъёс сое но мукет ӵектосъёсты паськытгес радъяны мылкыдын уло. Но малпанзы котьку сямен коньдон борды пыкиське. Ми ум быгатӥське кыскыны бордамы тросгес адямиос, малы ке шуоно ёросъёсы потан, кылсярысь, ум быгатӥське, асьмелэн ӧвӧл транспортмы но и дырмы но ичи. Луысал ке сыӵе луонлык пичи гуртъёсы потаны, кыдёкысь ёросъёсы, соку, малпасько, тросгес удмурт нылпиослы луысал валанзы, соос удмуртэсь шуыса, но тунсыкъяськысалзы удмурт культураен. Элькун тӧро удмурт егитъёслэн проектъёссылы умой дунъет сётӥз. Мукетыз ужпум — проектъёс гожъяны, соос пыр коньдон кыскыны быгатон. Та ласянь егитъёслы дышетсконо на. На такие инициативы, которые лежат там на перекрёстке межнациональных отношений, конечно, мы будем деньги выделять. Но я же говорю, проект классный, он должен собирать деньги абсолютно нормально из других источников. Проектъёсты кулэезъя гожъяны дышетом. Шаерамы вань сыӵе ӧнерчиос, кин сое вылӥ ӟечлыко лэсьтыны быгатэ. Ӵектосъёсты дасяны, возьматыны быгатӥды ке, трос сюресъёс усьтӥськозы. Кивалтӥсьёслэсь коньдон сётэмзэс но витёно уз луы ни, шуиз Александр Бречалов. Сейчас у вас всё комфортно, какие деньги, какие-никакие вам дадут. Когда вы вне зоны комфорта, вы в поиске. Это абсолютно нормальное состояние. Не бойтесь его и всегда выходите из зоны комфорта. Я сейчас в таком состоянии нахожусь. У нас огромный госдолг, безумный просто. Валтӥсь ужпум — проектъёс калыклэн куронъёссылы мед тупалозы. Соосты ваньмызлэсь умой лэсьтоно. Кыкетӥ инты луыны уг быгаты. Со келян, шуиз Александр Бречалов. Люкаськемъёс проектъёсын герӟаськемтэ сюлмаськонъёссэс но шараязы. Юанъёс вал егитъёсты гуртэ кыскон, йӧллы дунъёс, уждунъёслэн быдӟалазы но мукетыз сярысь. Элькунлэн тӧроез ваньмызъя пыр-поч валэктонъёс сётӥз. Светлана Кибардина, Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нюлэс возёслы 18 миллион манет тыр ыштонъёс ваем пумысен следовательёс уголовной уж ӝутӥзы, ивортэ Удмуртиысь прокуратуралэн пресс-службаез. Инкуазез утёнъя ёроскуспо прокуратура Нылга сюрес вӧзын интыяськем чурыт отходэз люканъя полигонэз возисьёслэн ужазы янгышъёсты шараяз. Эскеронъёс возьматӥзы, жуг-жаг люкан инты котырысь музъемын хими суретъёс кулэезлэсь унолы тросгес. Соин сэрен 3 гектар нюлэс куасьмиз. Матысь дыре предприятие вань шекъёсты палэнтыны кулэ луоз. Пешеходъёслы нимысьтыз пус зебра вылтӥ потыны лэзьымтэ понна штрафлэн быдӟалаез 2500 манетозь йылӥз. Со сярысь катэз юнматӥз Россия президент. Административной кат тӥянъёс сярысь кодексэ пыртэм воштонъёсъя табере пыдын ветлӥсьёсты но велосипедэн ворттылӥсьёсты сюресэз выжыны лэзьымтэ понна 1500 манетысен 2500 манетозь тыриськытозы. Азьвыл штрафлэн быдӟалаез 1500 манет вал. Ватсалом на, катэз Кун Дума кутэм бере Федераци Кенеш 25-тӥ коньывуонэ эскериз. Таиз ивортонмы пенси басьтӥсьёслы. Шуркынмон праздникъёсын валче пенсиосты сётон радлыке воштонъёс пыртэмын. Ёросъёсын 4-тӥ шуркынмон понна пенсиосты нуналлы азьвылгес сётъялозы, нош 5-тӥ шуркынмон понна нуналлы бергес. Каръёсын нош 3-тӥ шуркынмон понна пенсиосты но мерлыко тыронъёсты почтаосын 2-тӥ шуркынмонэ сётъялозы, нош 4-тӥ шуркынмон понна нуналлы вазьгес. 5-тӥ но 6-тӥ шуркынмонэ пенси басьтӥсьёс почтаосы лыктыны кулэ луозы 6-тӥ шуркынмонэ. Алнаш ёросын Кучеран гуртын йӧскалык культураосъя центрез лэсьтон ужъёс йылпумъяськон пала матыкто. Проектъя чаклам вань ужъюртъёс пуктэмын. Табере пушказ ужъёс азьланьтӥськозы. Тодады вайтом, алнашъёслэн ӵектоссы гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя министерство пыр 2 миллион манет грант утӥз. Уксё висъяськиз гуртъёсты азинтонъя федерал программа улсын. Со вӧзы 2 миллион манет ватсаськиз на ёрос бюджетысь, 1 миллион уж бергатӥсьёслэсь. Ӵектос улсын кыӵе ужъёс быдэстэмын ни но ма лэсьтыны чаклало на, тодӥз Юргис Алексеев. Огъет доры вуыку ик син шоры йӧтэ пужыосын чеберъям йыг-йыг сылӥсь выль капка. Ӵапак татын пумиталлялозы лыктӥсь куноосты. Нош со сьӧрын тулыс чылкак мукет суред вал, ваньмыз вужмемын, утялтэмез кулэ каре вал. Гужем ӵоже югдур быдэсак воштӥськиз, кылдӥзы выль юртъёс, пуктӥськемъёс. Мар пӧрмиз, тани асьмеос адӟиськомы ведь, тани со национальное кафе шуиськомы, гостевой дом, тоже ваемын Сюмсиысь сруб. О ведь, собере лэсьтэмын кык беседкаос, 80 адямилы бадӟымез но 30 адямилы пичиезгес. Нимысьтыз вераны кулэ школа сярысь. Та юрт 120 ар талэсь азьвыл пуктэмын ни, но со йыг-йыг сылэ на, липетсэ гинэ выльдоно луиз. Пушказ тупатъян, выльдон ужъёс азьланьтӥсько. Но проект бордын ужасьёс юртлэсь вашкала шӧмзэ уз быдтэ, кельтозы озьы, кызьы со вал. Ӵапак со бордын та школалэн но огъя проектлэн аспӧртэмлыкез но узырлыкез. Школаысь одӥгаз висъетын луоз музей. Экспонатъёс люкамын ни, матысь нуналъёсы соосты кулэезъя интыялозы. Тани та кабинетын ми малпаськом карыны класс Трокая, то есть учебный класс луоз периода, Трокайлэн дышетскем периодэз. Сыӵе ик милям вань сыӵе вашкала кузь сьӧд партамы, кытын ке можно гожъяськыны чернилаосын. Та милям луоз классмы интерактивной. Татысь омыре шокчыса вуиськод кадь кылем даурлэн кутсконаз. Та борддоръёс но вӧлдэтъёс тодо на удмурт калыклэсь дано пизэ Трокай Борисовез. Ас вакытаз татын тодон-валан басьтӥзы нырысетӥез удмурт актриса Анна Колесникова, Россиысь дано артист Геннадий Соловьёв, тодмо крезьгурчи Николай Постников но трос мукетъёсыз. Нош таиз класс Совето Союз вакытэ вуттоз. Татчы пырыса ӵапак мукет мылкыд, мон но тодӥсько на таӵе партаосты. Чапак тани таӵе парта сьӧрын пуки вал нырысетӥ классын. Центрын возьматэмын луоз ёросын улӥсь ньыль калыкъёслэн лулчеберетсы: удмуртъёслэн, ӟучъёслэн, бигеръёслэн но поръёслэн. Котькуд выжыысь калыклы сӥземын луоз нимысьтыз экспозиция. Но валтӥсь интые кылёз Трокай Борисовлэн нимыз. Милям со бренд кадь луэ, и милям со цельмы, мед тодозы та нимез не только ёросамы улӥсьёс, а со мед нимыз вӧлмоз, потому что со основатель, один из основателей Удмуртской Республики. Мед сое тодозы кадетэ. Азьланяз татын бадӟым фестивальёсты но радъяны луоз, солы луонлыкъёс вань. Нош огъетлэн нимызъя одӥг кылэ вуэмын ӧвӧл на, ёросын соя нимысьтыз конкурс ялэмын. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кияса ёросын егитъёс понна «Кияса сямен» нимо этношудон паськыт вӧлмыны кутскиз. Туэ ужрадэ куать ёросъёсысь азьветлӥсьёс пыриськизы. Нырысь этношудонэз киясаос асьсэ егитъёс пӧлын гинэ радъяллязы, собере проект тунсыко луиз мукет ёросъёс понна но. Шудон ӵоже куноос ёрослэн аспӧртэмлыкеныз, сӥё-дано интыосыныз, йӧскалык огазеяськонъёсын тодматско. Соос кык нунал куспын ми дорын уло, нырысь нуналаз соослэн каждыйзылэн картазы вань, соосты ортчо, со объединениосты, шуом ини. Нош кыкетӥ нуналаз ини лэсьто видеоролик, тодматско ас пӧлазы. Дуннеысь егитъёслэн 19-тӥ фестивалязы Удмуртиысь 125 ӧнерчиос но 60 волонтёръёс пыриськизы. Сочиын ортчем ужрадэ котькудӥз аслаз ӵектосэныз мынӥз, отын ас удысэзъя тодон-валанъёссэ муромытӥз. Тросэз понна ӧнерлыкъя бадӟым ужрад нырысетӥез гинэ ӧвӧл ни, куд-огез кӧня ке ӵектосъёсын пыриське. Проектъёс бордын али гинэ ужаны кутскись егитъёс нош тросгес тодон-валан басьтон вылысь вуылӥзы. Шеди мон медиа направление, малы ке шуоно, мон туж трос турттӥсько SMM, контентом в интернете и пиар. Мон дышетскемын нырысетӥ, шуод ни, профессия, али мон магистратураын дышетскисько, быдтӥ мон бакалавриат реклама и связи с общественностью. «Удмуртия — искусствоосъя уй» нимо Россия акци борды итӥськоз. Туннэ нуналлы та ужрадъёсы пыриськыны мылкыд каремзэс шаерысьтымы 14 культура ужъюртъёс веразы. Пумиськонъёс Ижкарысь, Вотка, Глазов карысь лыдӟиськонниосын, Лудорвайысь музейын ортчозы. Ужрад туэ витетӥзэ радъяське, арлы быдэ отчы пыриськисьёслэн лыдзы йылэ. Ӵукнаысен ужрадъёс кутско ни, мынозы нунал куспын но, ӝыт куспын но, и куд-ог ужрадъёс кык нуналлы но кыстӥськозы. Соин ик мыным йӧтэ, котькуд мылкыд карись аслаз мылкыдызъя, лыктыны быгатэмъя шедьтоз соизэ ужрадэз, кудӥз солы гинэ ик тунсыко йӧтоз. Куазез эскерисьёслэн верамзыя, матысь нуналъёсы Россилэн шораз уйпал Атлантикаысь циклон кузяськоз. Соин валче улосъёсын кужмо тӧласькоз но зорен суро кот лымы усёз. Циклонлэн бурдыз асьме доры но вуыны быгатоз. Али тани асьме доры со фронтысь вуоз Сьӧлта, Сюмси пала со тӧлперъёс, кудъёсыз али Центральной Россиын мыно. И ми со ужпумъя ЕДДС-ъёс, кудын служба милям ортчытэ ёросъёсын. Каждый ёросын со ЕДДС службаос озьы ик оповещать каро и информация сёто вань предприятиослы, организациослы. А дорожникъёсын али милям ЦУКС-ын вань сыӵе тӥни сюрес вылын метеостанциос, кудъёсыз ужало ни. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.